Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ма абон нӕ равдысты. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы республикон программӕйы ӕххӕсткӕнынадыл ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны парламенты ӕмбырды. Районты фӕстиат кӕнынц нысангонд графикӕй. Цавӕр хӕсты сӕвӕрдта Тускъаты Таймураз бӕрнон кусджыты раз? Бӕрӕгбоны рӕстӕг хойрӕгтӕ хъуамӕ ма фӕзынаргъ уой. Монополиты ныхмӕ федералон службӕйы специалисттӕ куадзӕн агъоммӕ бӕрӕг кӕнынц дуканиты продуктты ӕргътӕ. Цавӕр ӕфхӕрд ӕййафдзысты фӕткхалджытӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны схорзӕх кодтой ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы уӕлахиздзауты история. Ахсджиаг цау ацыд Дзӕуджыхъӕуы, ӕдӕппӕтӕй лауреаттӕ сты 66, призертӕ 133. Дыууын ӕртыккӕгӕм апрелы Сергей Меняйлойӕн ацӕудзӕн ӕрвылазон уӕрӕхгонд пресс-конференци. Сӕргълӕууӕг радзурдзӕн республикӕйы ахсджиаг къабӕзты уавӕрты тыххӕй. Фароны куыстӕн скӕндзӕн хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысантӕ фӕбӕрӕг кӕндзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕркӕсдзӕн Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты фылдӕр цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдонмӕ дӕр. Комкоммӕ лини райдайдзӕн 12 сахатыл Осетия-Ирыстон телеканалы эфиры. Бакӕсӕн ӕм уыдзӕн сӕргълӕууӕджы аккаунттӕ Телеграм ӕмӕ ВКонтакте, республикӕйы официалон портал телекомпани Осетия-Ирыстон ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани Аланийы сайтты FM Алания радиойы эфиры. ТАСС Кавказы регионалон информацион телеграм-каналы. Ӕндӕр темӕтӕм Уӕрӕсейы хицау сфидар кодта цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хосты тӕккӕ бӕрзонддӕр аргъ. Уынаффӕйы фӕрцы базарадмӕ тагъддӕр ӕрвитдзысты сӕрмагонд хыгъдты медикаменттӕ, афтекты, поликлиникӕты ӕмӕ рынчындӕтты дефицит нӕ сӕвзӕрдзӕн. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ фӕцыбыр кодтой регистрацийы фӕдыл паддзахадон лӕггады ӕмгъуыд 60-40 кусгӕ боны онг. Фӕкъаддӕр кодтой регистрацийӕн хъӕугӕ документты бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма лӕггад райсӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты. Фӕцӕрынӕн ахсджиаг медикаментты ӕргътӕм цӕст дары паддзахад. Ахӕм хостӕй спайда кӕнынц пациентты сдзӕбӕх кӕнынӕн цӕрджытӕн лӕвар медицинон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй паддзахадон гарантиты программӕйы фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстоны фӕстаг 11 азмӕ сцалцӕг кодтой 346 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Сӕ иумӕйаг фӕзуат иумӕ иунӕхъӕн ӕмӕ 0.3 милуан квадратон метры. Парламенты Советы ӕмбырды цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕдивӕг Надгериты Батрадз куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой 5 000 адӕймаджы. Фарон фӕнд кодтой ноджы 53 бирӕуӕладзыгон хӕдзары банывыл кӕнын. 2025 азы фыццӕгӕм январы кӕронмӕ фесты ӕрмӕст 15. Бындурон цалцӕджы программӕтӕ сӕххӕст кодтой 37%. Ныхас цыд лифтытӕ банывыл кӕныныл дӕр. Бадзырдмӕ гӕсгӕ куыстытӕ ног ӕххӕстгӕнӕг хъуамӕ баива 102 хӕрдмӕисӕн гарзы. Регионалон программӕмӕ гӕсгӕ цас фӕнд кӕнынц сцалцӕг кӕнын 72 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Сегодня крайне необходимо дать оценку выполнению всей программы. Вот 2024 год – это часть программы 2038 года. И насколько эта часть влияет на выполнение в целом программы. И объективно говорить о недоработках, потому что кроме Владикавказа и Моздока по остальным муниципальным образованиям есть существенное отставание от графика. Монополиты ныхмӕ службӕйы специалисттӕ куадзӕн агъоммӕ бӕрӕг кӕнынц хойрӕгты ӕргътӕ. Уый тыххӕй нӕ телеканалӕн фехъусын кодта службӕйы регионалон управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Хъайтыхъты Георгий. Ныхас цӕуы бӕрӕгбоны парахатдӕр продукттыл ӕйчытӕ, ӕхсыр, нӕлхӕ. Ӕппӕт егъау базарадон бынӕттӕм дӕр арвыстой фӕдзӕхстадон сыфтӕ сӕрмагонд домӕнтимӕ, цӕмӕй ӕргътӕ нысан кӕной базарадон механизмтӕ хынцгӕйӕ. Специалисттӕ куы рабӕрӕг кӕной уӕйгӕнджыты ӕмныхасад, уӕд фӕткхалджыты ныхмӕ байгом кӕндзысты административон хъуыддаг закъонады фӕткхӕлдтыты фӕдыл. Ивар бӕрц у афӕдзы ӕфтиӕгты 5-10%. Повышение цен в преддверии пасхальных праздников носит как сезонный характер, так и провоцируется ажиотажем, который в предпраздничные дни всегда наступает. Антимонопольная служба отслеживает все эпизоды. Цӕгат Ирыстоны цӕуы «Монетная неделя» зӕгъгӕ акци. Республикӕйы цӕрджытӕн ӕфсӕйнаг лыстӕг ӕхца сӕ бон баивын у гӕххӕттынтыл. Ацы лӕггадӕн банктӕ бадомынц фиддон, фӕлӕ ныртӕккӕ йӕ чыссӕ лыстӕг ӕхцайӕ раафтид кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн ӕнудӕсӕм апрельмӕ хъуыддаг у лӕвар. Акцийы архайынц дыууӕ егъау дуканийы. Адрис, куысты фӕтк ӕмӕ ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр базонӕн ис «Монетная неделя» стъӕлф РФ сайты. Уымӕй уӕлдай ма ис ӕхцайы фӕрӕзтӕ хи хыгъдмӕ барвитыны гӕнӕн дӕр. Фарон акци арӕзт ӕрцыд дыууӕ хатты, уӕд цӕрджытӕ иумӕйагӕй радтой 44 мины. Акция проводится для того, Акци арӕзт цӕуы цӕрджытӕм цы лыстӕг ӕфсӕйнаг ӕхца ис, уыдон пайда кӕнынадмӕ раздахыны нысанимӕ. Баивӕн уыдзӕн 1997 азӕй фӕстӕмӕ цы ӕфсӕйнаг ӕхца уагъд ӕрцыд, уыдон. Уыимӕ кӕд згъӕрӕхца бирӕ сты, уӕд сӕ хуыздӕр у номиналмӕ гӕсгӕ равзарын, афтӕмӕй рӕстӕг бирӕ бахардз кӕнын нӕ бахъӕудзӕн. Абон сбӕрӕг сты историйӕ ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы хатдзӕгтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, финал Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт сарӕзтой. Раззагдӕр бынӕттӕ бацахстой 26 скъоладзауы, се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау дӕр. Кӕронбӕттӕнӕн кадджын мадзал уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Сӕ ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ, сӕ фӕллад ницӕмӕ даргӕйӕ бӕстонӕй сӕхи цӕттӕ кодтой. Ныр та сын ӕрлӕууыд хатдзӕгтӕ базоныны бон. Залы кӕстӕрты зӕрдӕтӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй байдзаг сты. Ӕмӕ мӕнӕ амонӕг хуыздӕрты нӕмттӕ загъта. Иу иннӕмӕй аивдӕр, афтӕмӕй сценӕмӕ хызтысты. Алексей Алексеевич, Москва. Абон бирӕтӕн сыххӕст сӕ фӕнд, ӕдӕппӕтӕй 26 уӕлахиздзауы. Даниил Комендантов йӕ нысан батонынмӕ цыд цалдӕр азы. Историйӕ ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы архайы ӕртыккаг хатт, фӕлӕ йӕ хуыздӕрыл ныр банымадтой. Афтӕмӕй лӕппуйӕн гӕнӕн фӕцис бӕллиццаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын, ныридӕгӕн ӕй равзӕрста. ИСТФАК МГУ. Интерес к истории у меня проявился, наверное, в классе восьмом, но с детства я смотрел исторические фильмы, мне это все нравилось. Уымӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кодтой 133 призеры, се хсӕн не мзӕххон, Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау Сергей Бельский. Сӕйраг лӕварӕй уӕлдай ӕрыгон адӕймаг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ райсдзӕн 150 000 сомы. Историйӕ ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы финал махмӕ фыццаг хатт сарӕзтой. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕгас бӕстӕйӕ ссыдысты регионалон къӕпхӕнты 350 уӕлахиздзауы. Сӕргълӕууӕг фӕсивӕдӕн ракодта арфӕ. Я сейчас от души хочу поздравить тех, кто победил, финалистов, тех, кто показал свою способность к самообразованию, к поиску того, что было на самом деле в этой истории. Но вообще хочу поздравить всех, кто участвовал. Ну и, конечно, как сказал наш ведущий, я думаю, вам у нас в республике понравилось не только то, что вы занимались работой, но и наша республика в том числе. Историйӕ олимпиадӕйы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн ӕнцон нӕ рауад. Ерыстӕ арӕзт уыдысты ӕртӕ хайӕ. Скъоладзаутӕ зын хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кодтой. Уый та иттӕг хорз ахуырты фӕрцы. Уымӕй уӕлдай архайджытӕн бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Мы ежедневно радовались вашим лицам, мы ежедневно наблюдали за тем, как проходит Всероссийская Олимпиада. Для нас огромная честь принимать каждого, принимать столько субъектов. Я хочу поблагодарить Министерство просвещения Российской Федерации за оказанное доверие. Я надеюсь, что каждый из вас еще неоднократно захочет вернуться в Северную Осетию. Случайных результатов не бывает. Вы проделали огромный путь для того, чтобы получить победу. Уазджытӕ ӕнӕмӕнг баззайдзысты разыйӕ, аласдзысты ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Ацы цымыдисаг дӕсбоны дӕргъвӕтин рӕстӕг хъуыды кӕндзысты. Уӕлахиздзаутӕн та ма Олимпиадӕ суыдзӕн рухс фидӕнмӕ фӕндаг. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Такъоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дӕ мӕсыг самай ахӕм сӕргондимӕ фембӕлд ацыд Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы скъолайы. Хистӕртӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ ӕрдзырдтой Мамсыраты Таймуразы чиныджы арф мидисыл. Историон ӕмӕ политикон зонӕдты кандидат, профессор, республикӕйы раздӕры сӕргълӕууӕг, ахуыргӕнӕг цы фӕдзӕхсы фӕсивӕдӕн. Хъомыладон мадзал бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Куырыхондзинад, фӕтк, ӕгъдау, бинонтӕ ахӕм хӕйттыл адих кодта йӕ чиныг Мамсыраты Таймураз. Ӕрыгонӕй бӕлас куы нӕ ныссадзай, уӕд дын зӕрондӕй нӕ уыдзӕн дӕхи хурӕй кӕм баууон кӕнай, ахӕм бынат. Архай, цӕмӕй ӕппӕт хорз миниуджытӕй дӕр ӕвзонгӕй фӕхайджын уай, фӕстӕдӕр дын ахӕм фадат куы нал уа, мыййаг, афтӕ фыссы куырыхондзинады тыххӕй автор. Дӕ мӕсыг самай. Мӕ уыдон ӕрмӕст ныхас не сты. Уыцы ныхӕсты ис бирӕ хъуыды, бирӕ хорздзинад, ӕгъдау. Абоны бон мах мӕнӕ ам ӕрӕмбырд стӕм хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, цӕмӕй аныхас кӕнӕм нӕ абоны боныл, нӕ райсомы боныл, цӕмӕй мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон раст фӕндагыл сӕвӕрой, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон се гъдау, се взаг ма сафой. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, лӕппуйӕ рӕдиаг нӕ вӕййы ӕвзӕр, зӕгъгӕ, уыйау кӕстӕр змӕлӕг у, кӕмдӕр гыццыл фыдуаг митӕ куы акӕна, уӕддӕр ӕй хъуамӕ ӕрбадын кӕнӕм, ӕмӕ аныхас кӕнӕм, бамбарын кӕнӕм. Ирон ӕгъдау ӕмӕ кад кӕстӕр фӕлтӕрмӕ хӕццӕ кӕныныл архайынц Рахизфарсы районы сылгоймӕгты советы дӕр Тараты Людмилӕйы сӕргъы. Фӕлтӕрты фембӕлд дӕр уый расидтис. Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис хӕрзӕрыгонӕй базонгӕ Мамсыраты Таймуразимӕ. Диссаг та мӕм уый фӕкасти, ӕмӕ йӕм стыр кабинет уыди. Ӕмӕ йӕ кабинет уыди дуары цур. Мӕ уый тынг цымыдисаг фӕкасти. Уартӕ хицӕуттӕ кӕм бадынц, уым та совещание стъол. Ӕз ӕмӕ диссаг стъол ам цӕмӕ сывӕрдта, хъуамӕ уартӕ тӕккӕ астӕу сывӕрдтаид, нӕ? Хистӕр кадджын уа, кӕстӕр ӕгъдаудӕттӕг, цӕмӕй дунейы адӕмты астӕу ирон худ бӕрзондӕй ныллӕгмӕ ма рхауа, ууыл сагъӕс кӕнынц Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы. Таймуразӕн йӕ чиныджы афтӕ фысти: Не гъдау, не взаг, нӕ намыс кӕй зӕгъын хъӕуы, цӕуынц къуырцдзӕвӕнмӕ. Уый у тынг хъыг хабар. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, горӕты цӕрджытӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ хъӕуы уыцы ӕвзагыл тынг хӕцынц ӕмӕ иронау дзурынц. Хъыгагӕн, абон афтӕ нӕу. Ӕмӕ мах хъуамӕ не взаг дӕлӕмӕ ма руадзӕм, фӕлӕ йыл хӕцӕм, ӕмӕ йыл мах куы нӕ хӕцӕм, ӕмӕ йын аргъ куы нӕ кӕнӕм, уӕд ӕй кӕстӕр фӕлтӕр дӕр нӕ бамбардзӕн, цӕй зынаргъ у мадӕлон ӕвзаг. Зондамонӕн ныхас кӕстӕртӕн нӕ бавгъау кодтой уӕлдай буц лӕвар скъолайы чиныгдонӕн ирон чингуытӕ. Сывӕллӕттӕ та сыл сӕмбӕлдысты кафт, зард, музыкӕйы зӕлтӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Такъоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аив у сӕ къахайст ӕмӕ уӕнгты змӕлд. Ӕрӕджы нӕ бӕстӕйы кафджыты къордтӕ архайдтой «Сверхновая», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон хореографион конкурс премийы. Нӕ фӕсивӕд дзы сӕхи иттӕг хорз равдыстой. Ансамбль «Цард» рамбылдта гран-при. Беслӕны ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ та райстой фыццаг бынат. Хуыздӕрты хуыздӕртимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Уӕнгты аивайстӕй, курдиаты цӕхӕрӕй ӕмӕ зӕрдӕйы ахастӕй ансамбль «Цард» балхӕдта жюрийы уӕнгты. Фӕсивӕд сӕ кафтӕй сбуц кодтой ӕгас зал. Кулисӕты фӕстӕ тыхстӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты бӕрӕггӕнӕнтӕм. Хорз ӕй хъуыды кӕнынц, куыд тынг сӕ фӕндыд фыццаг бынат райсын ӕмӕ сӕ хъуыды сӕххӕст. Очень переживали, так как мы представляем нашу республику, и на сцене мы выложились на все 100. Да, мы очень старались, готовились к этому конкурсу, и когда объявили, что мы выиграли гран-при, мы были очень рады, радовались, звонили родителям. Плакали. Плакали. Кричали, пищали. Ну, эмоции того стоили, да? Да, да. Ныййарджытӕм сӕвзӕрд ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ, ӕппыныдзух сӕ фарсмӕ сты. Алы хъуыддаджы дӕр сын ӕххуыс кӕнынц, ныфс сӕ бауадзынц. Сӕхӕдӕг сын самал кӕнынц костюмтӕ, сӕмбырд кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ балцмӕ ацӕуыны размӕ. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй сын сӕйрагдӕр у сӕ цоты цӕстыты цӕхӕр уынын. Делаем все возможное для того, чтобы они участвовали во всех конкурсах, потому что мы видим у них азарт. Это бывает очень интересно наблюдать за своим ребенком, когда она собирается на танцы. Все останавливается, жизнь, это прическа, начинает, да, это вообще отдельная тема, да. Сывӕллӕттӕ хореографион залӕй куы бахизынц, уӕд бахауынц ӕндӕр дунемӕ. Ансамбль царды цы ахастдзинӕдтӕ ис, уыдон фидар кӕныныл архайы педагог ӕмӕ амонӕг Боситы Светланӕ. Сылгоймаг каст фӕцис культурӕйы институт Казаны, фӕлӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ нӕ куыста. Ахуыргӕнӕг сси ӕнӕнхъӕлӕджы. Куыд радзырдта, афтӕмӕй уынгты ӕрцӕйцӕугӕйӕ йӕ цӕст ӕрхӕцыд хъусынгӕнинагыл, бӕстыхай хаццоны кӕй дӕттынц, уый фӕдыл. Ӕмӕ йӕ бафӕндыд бафӕлварын. Афтӕ хуымӕтӕг тезгъойы фӕстӕ Светланӕ ансамблӕн бындур сӕвӕрдта. Райдыдта дӕс адӕймагӕй, ныртӕккӕ та сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Къорд ӕппынӕдзух архайы конкурсты, арӕх рамбулынц, нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕнынц. Это, как сказать, это мечта моей жизни. В свое время меня не пускали на танцы ходить. Но я почему-то всегда думала и знала, что конец будет именно таким. Я счастлива, что у меня получилось, что у меня есть любимый коллектив. Хуыздӕртӕй хуыздӕр разынд ансамбль Беслӕн дӕр. Пятигорскы ерысты фӕсивӕд бацахстой фыццаг бынат. Хореографион фӕзты сӕхицӕн ном рагӕй скодтой. Сӕ хорзӕхтӕ дӕр чысыл не сты. Размӕ тырнын ӕмӕ къорды кад бӕрзонд хӕссын ам нымайынц сӕйрагдӕрыл. Разамонӕг Дудиаты Олег йӕ хъомылгӕнджытӕй домы дисциплинӕ ӕмӕ куыстмӕ уарзондзинад. Ӕрмӕст афтӕмӕй ис ӕнтыстджын уӕвӕн. С 2015 года у нас не было ни одного второго места. Вот. Всегда, что молодость Беслана, что Беслан, что Ирон, они всегда занимают первые места и становятся лауреатами. Ну да, пытаются. Пытаются держать планку тех, которые это начинали. А начинали, и вот это сейчас, наверное, где-то уже шестой или седьмой выпуск. Дзалаты Валери къорды архайы ӕхсӕз азы йӕ ныййарджыты амынддзинадмӕ гӕсгӕ ӕрбацыд. Йӕхи нӕ фӕндыд, фӕлӕ фыццаг репетицийы фӕстӕ йӕ хъуыды фӕивта. Ныр йӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвиты хореографион залы. Йӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ кусы, тренировкӕ кӕны. Ныртӕккӕ Валерий у ансамблы солист ӕмӕ йӕ цард ӕнӕ кафт уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Каждый день жду новую репетицию, потому что этот ансамбль очень много для меня значит. И хочется сюда возвращаться с каждым днем. Каждый день здесь проводить по несколько часов. Бирӕ азты бӕстон куыст мин репетицийы ӕмӕ кӕронбӕттӕн равдыстытӕ. Алы ансамблӕн дӕр уыдон сты даргъ фӕндаджы райдиан. Хореографтимӕ иумӕ коллективтӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Уӕлахизтӕ сӕ разӕнгард кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд сӕхиуыл дывӕрӕй кусынц. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Гӕджиты Георгий, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Платы Альбина фембӕлд дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. ТАСС Кавказы регионалон информацион центры пресс-конференцийы рӕстӕг дзуӕппытӕ радта ахсджиаг хъуыддӕгты фӕдыл фӕрстытӕн. Бӕстонӕй радзырдта регионы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ бинонтӕн цы уавӕртӕ арӕзт цӕуы, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды архайджыты цымыдис кодта Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзтӕн арӕзт мадзӕлттӕ. Райдыдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысы мадзӕлттӕй Платы Альбина фӕнысан кодта, ацы азӕй республикӕ контракт бафысджытӕн кӕй фиды уӕлӕмхасӕн милуан сомы. Сӕ хӕдзары дарӕг хӕсты кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕ сӕхи хъуамӕ иунӕг ма ӕнкъарой. Хъайтарты рӕстӕджы программӕйы архайынмӕ курдиат цы 365 адӕймаджы балӕвӕрдтой, уыдонӕй фыццаг къӕпхӕнтӕ ӕнтыстджынӕй ацыдысты 136-ӕй. Ахуырмӕ бацӕуынмӕ ныридӕгӕн равзӕрстой 30 адӕймаджы. Это люди, которые, безусловно, должны будут рассмотрены в первую очередь на руководящие позиции. Это могут быть, конечно же, и органы государственной власти, это могут быть бюджетные учреждения. И, в принципе, мы готовы рекомендовать бизнесу людей, которых, в компетентности которых и в подготовке которых мы, безусловно, смогли убедиться и ну, какие-то дополнительные навыки благодаря обучению им привить. Поэтому пока 30, и мы, безусловно, формируем кадровый резерв. Ӕгуыст цӕрджыты нымӕц регионы ныллӕг ӕмвӕзадыл ис, уый хыгъд кусджытӕ фылдӕр нӕ фаг кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы. Куыстдӕттыны комитеты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн бацӕттӕ кодтой фӕндзай куысты бынатмӕ ввахс. Ныхас цыд Уӕлахизы 80 азыл дӕр. Регионы ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 16 ветераны. Уӕлахизы бонмӕ сын ратдзысты 100 000 сомтӕ. Фарӕстӕм майы парадмӕ фӕнд кӕнынц ретро-техникӕ рауадзын. Ацы аз ӕфсӕддонты рӕнхъыты сӕрибардзинады фӕзыл ӕрлӕудзысты се взонг, сӕ фидӕны мкусджытӕ. И наши молодые суворовцы и кадеты, юноармейцы, это студенты Северо-Осетинского государственного университета. И есть у нас одна задумка с 58-й армией, которую мы очень надеемся осуществиться. Мы сейчас вплотную занимаемся подготовкой. Это прохождение в форме времен Великой Отечественной войны морских пехотинцев и кавалерийского расчета, который мы хотим показать, как выглядел полк Исаия Александровича Плиева в Великую Отечественную войну. Очень надеемся, что это удастся. Постараемся показать это максимально красиво. И, конечно, мы с огромным ожиданием к решению, возможно ли будет провести бессмертный полк, потому что в Осетии это всегда особое событие, оно очень трогательное, оно затрагивает многих людей в республике, всегда собирает огромное количество желающих принять участие. Культурон программӕйыл ныхас райдыдта фестиваль «Вахтангов путь домой». Райдайдзӕн 6 июлы Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл ногӕй ацӕудзысты театралон равдыстытӕ. Сӕйраг парчы уыдзӕн ӕхсӕз мӕскуыйаг ӕмӕ петербургаг, стӕй ӕндӕр сахарты театрты равдысттӕ. Зындгонд режиссерты ӕвӕрд спектакльтӕ ирон ӕмӕ уырыссаг театрты. Вахтанговского театра настолько велик, что у нас нет никаких сомнений в том, что все, что будет отобрано, будет, безусловно, интересно. Конечно, мы должны сказать, что Владикавказ и зритель Владикавказский очень искушен, очень избалован, поскольку у нас и Мариинский филиал, постоянно действующий, имеющий несколько площадок, это постоянно возможность увидеть шедевры оперного искусства, балетного искусства. Ныхас цыд Беслӕны терроризмы ныхмӕ центрыл дӕр йӕ экспозицийыл ын фарон бакуыстой. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕджы бӕрӕг кӕнынц ӕмӕ йӕ аразынмӕ бавналдзысты. У общественности было большое внимание к тому, что там будет на этом месте. И многочисленные экспертные заключения, многочисленные экспертизы, которые там прошли, привели нас совместно с общественными организациями, в том числе и Матери Беслана, Голос Беслана, к тому, что мы не можем изменить, не должны изменить восприятие спортивного зала. То есть там не должно появиться никаких новых предметов, которые могут исказить то наследие, которое в нем осталось. Кӕронбӕттӕны Платы Альбина фӕнысан кодта разӕй нырма бирӕ куыст кӕй ис ӕмӕ къухы цы бафтыд, ууыл ӕрлӕууынвӕнд нӕ кӕнӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты нӕ хабӕрттӕм, стӕуал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.